Tiang listrik yang berada di Jalan Haji Makalam Bukit Tiung, Kelurahan Pematang Kandis, Kecamatan Bangko, Kabupaten Merangin, roboh akibat hujan disertai angin kencang. Salah satu warga bernama Anto mengatakan bahwa saat kejadian sempat terdengar suara percikan listrik dan tiang yang membentur ke tepi jalan. Dan untuk mengetahui kronologi dari robohnya tiang listrik ini, Tribuners, kami sudah terhubung dengan reporter dari Tribun Jambi. Silakan rekan Solehan dengan laporan Anda. Baik, selamat siang Dea. Sudah dapat saya informasikan dari Bangko Kabupaten Merangin bahwasanya malam tadi tepatnya pukul 10 atau 22 WIB waktu Indonesia Barat, satu tiang listrik yang berada di Jalan Makalam, Bukit Tiung, Kabupaten Merangin, itu roboh akibat hujan yang disertai angin kencang yang terjadi sejak sore kemarin Dea. Jadi setelah saat jatuhnya tiang tersebut, salah satu warga sempat mendengar percikan api atau jatuhnya tiang menimbulkan percikan api dan aliran listrik di kawasan tersebut langsung padam kurang lebih hingga saat malam tadi pagi tadi. Dan baru saya dapatkan bahwasanya listrik sudah teraliri lagi, sudah diperbaiki oleh pihak PLN, namun malam tadi sempat terjadi pengalihan arus lalu lintas mengingat petugas PLN membutuhkan waktu untuk meminggirkan puing-puing listrik yang hampir memasuki bagian jalan dan memastikan listrik tersebut benar-benar nonaktif sehingga tidak berbahaya bagi masyarakat. Saat ini listrik tersebut juga sudah diperbaiki dan sudah kembali normal. Saya kembalikan ke studio. Baik, terima kasih rekan Solehan untuk laporan Anda. Selamat bertugas kembali. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.